Late number 40, tang 1 pan tang 17. Phatna tawh biakna le Pasian huhbaih ding ngetna. Topa lamenin ka ngak ngiungeu a, amah kei lam hong nga-in ka kikona aw hong za hi. Dahna dum sung buannawng panin kei hong kaikhia in, suangpi tungah ka khete nga a, ka khesikna mun a muanhuaisak hi. Eima Pasian phatna lathak keimah hong hilh hi. Mi tampite in hih thu mu-in amah zahtak ding uh a, amaute khempeuh in Topa muang ding uh hi. Topa a muang a, mi kiphasakte lamah a kihei lo, Pasian man lote lamah a pialkhia lo mi thupha ngah ahi hi. Topa ka Pasian aw, nasep a lamdangte le ko adingin na ngaihsutnate tampitak na phasak a, kuamah dang tawh teh theih na hi kei hi. Tuate pulakin gen ding hi leng gen khit zawh ding hi lo hi. Gangawh biakna le khawhsa tawh biakna na deih kei a, khua ka zak theih nading bil na hong guan hi. Meihal biakna le mawhmai nading biakna zong na kulsak kei hi. Tua ciangin keimah in, en in, laibu sungah keima thu a kigelh khinsa bangin ka hong pai hi. Nangma deih bang hihna ah nuam ka sa hi, ka Pasian aw. Nangma thukham ka lung sungah om hi, ka ci hi. Hotkhiatna hangin lungdamna thu mihonpi lakah ka gen ding hi. Topa aw, lungdam thugen ka khawl ngei kei ding hi. Nangma hotkhiatna thu ka im kei a, na thumaanna le na hotkhiatna ka gen khin hi. Na itna kip le na thumaanna mihonpi tungah ka im kei hi. Topa aw, na hehpihna kei kiang panin humcip kei inla, na itna kip le na thumaanna kei a hong kem tawntung ding hisak ta in. Bang hang hiam cih leh a malin simzawh loh ding siatna tampite in kei hong umcih a, khua a hong musak thei lo zah dong dingin ka mawhna thaman ka thuak khinta hi. Amaute ka sammal sangin tamzaw uh a, ka lung in a lelta hi. Topa aw, keimah hong honkhia nuam in. Topa aw, hong huh meng in. Kei a hong that nuamte zahhuaisak inla, maisiasak in. Keima siat nading a deihte nungkiksak inla, minsiasak in. Keima tungah, "Ha ha," hong ci vialte zahhuaina tawh maikhingsak in. Ahi hangin nang a hong zongte khempeuh nangma hangin nuamin kipak henla, na hotkhiat ding a deihte in, "Topa lian hi," ci ngitnget ta uh hen. Kei ahih leh zawngin ka cimawh a, ahi hangin Topa in kei hong mangngilh lo hi. Nang pen kei hong huhpa le hong honkhiapa na hi hi. Zekai kei in, ka Pasian aw. Late number 41, tang 1 pan tang 13. Cidam nading ngetna. Mi genthei a khualte thupha ngah ahi hi. Topa in haksatna hunah amaute honkhia ding hi. Topa in amaute hu-in hingsak ding a, leitungah amaute thupha ngah mi kici ding hi. Amau galte khut sungah amaute pia lo ding hi. A ci uh a nat ciangin Topa in amaute kem ding a, a cinatna khempeuh uh damsak kik ding hi. Ken ahih leh Topa aw, kei hong hehpih inla, kei hong damsak in. Bang hang hiam cih leh nang tungah kong khial zo hi, ka ci hi. Ka galte in elna tawh keima thu gen uh a, cik ciangin amah a si tam, cik ciangin a min a mang tam, ci uh hi. Keima a en dingin mi hong pai ciangin kammawkna a pau uh hi. A lungsim uhah siatna kaikhawm uh a, a paikhiat uh ciangin a genthang uh hi. Kei hong mudah khempeuh in keima thu kihuauhuau uh a, kei a dingin a sia thei pen ding a gelgel uh hi. Amaute in amah nak gim mahmah hi. A lupna panin thokik zo nawn lo ding hi, ci uh hi. Ka muan ka lawm itpa, keima an a nepa nangawn in a khetul tawh kei hong pek vial hi. Ahi hangin Topa aw, amaute na thukkik theih nadingin kei hong hehpih inla, hong damsak in. Ka galte in keimah hong zo lo ding a, keima tungah nong lungkimna ka thei ding hi. Keima hoihna hangin na hong huh ding a, nangma omna ah nong omsak tawntung ding hi. Israel Pasian Topa in khang tawntungin thupha ngah ta hen. Amen. Amen.